sini. Terapi refleksinya batuk rejan bagian sini. Nah, tangannya bagian sini, ini bagian tangan. Sini juga sini. Juga sini, kiri kanan sama. Ini terapi batuk rejan. Juga sini. Ke bagian sini, telapak tangan bagian sini, juga sini, di jari, ibu jari. Juga bagian sini, ini kiri kanan sama guys, kiri kanan sini bagian sini. Ini dipijet-pijet, juga bagian sini. Sini juga. Ini soalnya batuk ini adalah batuk menular, aslinya batuk bisa menular, apalagi paling rawan untuk anak di bawah umur 5 tahun. Itu mudah sekali menularnya, ketularannya mudah sekali, bisa kena efeknya dari penyakit batuk ini. Ini cara penyembuhannya dengan refleksi terapi saraf. Terima kasih guys atas responnya, cara terapi dengan cara refleksi. Makanya semua kalau namanya refleksi itu bagian telapak kaki sama tangan-tangan, bagian tangan-tangan itu yang bisa direfleksi. Ini caranya ya. Terima kasih atas supportnya, atas dukungannya dengan
terapi ini. Mudah-mudahan Anda bisa menjalankan terapi ini. Jangan lupa subscribe dan share link supaya terapi ini bisa menolong orang lain. Terima kasih.